L'Espagne, à l'occasion des insultes faites au roi Alphonse VII par la populace de Paris. Pourquoi donc cette insulte inepte? Depuis quand, au fier peuple français, le sifflet provoquant, les farouches clameurs et les lâches huées, sous tes portes au bruit de gloire habitué, accueille-t-il ainsi l'étranger dans Paris? Depuis quand est-ce donc, par des charivaris, que la France reçoit l'autre qui la visite? Retournons-nous au temps du Borus et du Cid. Ton beau titre de peuple éminemment courtois, des sots, pour l'abdiquer, monteraient sur les toits. Oh, folie! Est-ce là de la vertu civique? Tu renoncerais donc, sublime République, si belle en tes succès, si noble en tes revers, désormais à donner l'exemple à l'univers? France, ce n'est pas toi qui commis cet outrage. L'Europe tout entière a connu ton courage, mais ne te vis jamais arracher les fleurons qui, sans injure au tien, brillent sur d'autres fronts. Les gloires d'ici-bas, ta part est assez large pour que celle d'autrui ne te soit point à charge. Ce prince, chef élu d'un grand peuple éclairé, devait passer chez toi comme un être sacré. C'est un monarque, soit. En est-il moins un homme? Et puis Néron lui-même, à l'étranger, c'est Rome. Ce roi du sol français n'eût-il pas fait le sien? Eût-il 20 fois porté l'uniforme prussien? Eût-il été 100 fois l'hôte de l'Allemagne, salué à son front, lui, le blason d'Espagne? Donc c'est bien l'Espagne, ces nobles drapeaux qu'on prodigue l'opprobre ainsi hors de propos. Maladroit, avez-vous, en huant sa carrosse, effacé Saint-Quentin, Pavie et Saragosse? Mon père, ces vainqueurs au champ d'Almanacide, tout en croisant l'épée avec les fils du Cid, respectez votre gloire, antique Hispanie, terre de sommets bleus et de plaines jaunies, de donjons menaçants, de seuils hospitaliers, où sonna l'éperon des derniers chevaliers. Ô Murcie, Aragon, Castille, Andalousie, pays béni du ciel, et que la poésie éprise un soir d'été de vos charmants séjours, d'un reflet de son aile adorée pour toujours. C'est à vous que l'on jette un cri blasphématoire. Mais ces hommes n'ont donc jamais lu votre histoire. Ils n'ont donc jamais su, on comprend leur dédain, que l'Espagnol, poète, artiste et paladin, fut, peuple sans rival que la gloire enveloppe, durant plus de 1000 ans, le premier de l'Europe. Que déjà, du temps même où le forum romain, aux mots de liberté et joyeux, battait des mains, l'Espagne au fond des bois tenait des assemblées. Que, près d'un siècle avant que les castes troublées disputassent à Londres avec acharnement, et Cortés, à Lyon, siégeait en parlement. Que 800 ans bientôt auront lui sur le monde, et puis que le progrès, qui dit nous est féconde, sur le sol espagnol brisa le premier frein, et proclamant les droits du vote souverain. Que ce peuple fut grand par les arts et la guerre, qu'il sut braver jadis Charlemagne, et naguère sut défier encore le fameux conquérant, que l'histoire a nommé Napoléon le Grand. Que Viriat, à lui seul, rebelle à tout servage, acculé comme un loup dans la Sierra sauvage, disant en échec Rome et ses généraux. Que Pélage, à son tour, formidable héros, écrivit de son glaive une légende telle qu'elle a suffi pour rendre une époque immortelle. Que des grands noms l'Espagne est l'un des plus anciens. Que Cadix fut bâti par les Phéniciens, Sagon par les Grecs, par les Gaulois Numance. Que Rome de Madrid a jeté la semence. Que Carthagène avait Hasdrubal pour parrain, et Tolède pour père un sauvage du Rhin. Et puis, que l'autre race ou les trio guerrières a supporté plus loin l'éclat de sa carrière. Quelle autre nation, quel peuple jeune ou vieux, a bercé dans ses bras plus d'enfants glorieux? L'Espagne, Céspedes, cet autre Michel-Ange, Cervantes le profond, et Mendoza l'étrange, Calderón, de Vega de Santos, Montemayor, Velasquez, Juan Calvo, Murillo, Salvador, Zurbaran, Hernandez, Medina, Mercadante,
tous les talents depuis Phidia jusqu'à Dante, tous les héros connus d'Achille à Spartacus. Elle eut Léonidas, et Coclès, et Gracchus. Mais pourquoi t'enfouiller dans la cendre historique? L'Espagne, c'est assez. Les pentes et l'Amérique. Les pentes, c'est le duel de deux âges rivaux. La lutte du passé contre les temps nouveaux. C'est du monde en travail l'une des grandes crises. C'est l'Occident chrétien avec l'Asie aux prises. Ce n'est plus un combat entre deux nations. C'est l'âpre choc de deux civilisations. Alors l'Espagne enrayant l'univers sur sa pente, soldat de l'avenir, fut vainqueur à l'épante. L'Amérique, salut, carrefour surhumain où de l'humanité bifurque le chemin. Comment, avec les mots d'une langue inféconde, te nommer aux sublimes éclosions d'un monde? Effacer l'Amérique, où, sentant son déclin, l'Europe qui fermente a versé son trop-plein, et, sous son propre poids dont le fardeau l'écrase, l'univers ébranlé chancelle sur sa base. L'Amérique, c'est la soupape des titans, le balancier qui vibre entre les mains du temps, double objet qui, donnant au vieux monde un sol libre, prévint l'explosion et sauva l'équilibre. Ah, à toi, noble Espagne, à toi, Ferdinand II, la grande part d'honneur dans ce pas hasardeux, car, quel que soit le point qu'indiqua sa boussole, si Colomb fut génois, sa barque est espagnole. Ouais, l'histoire a parlé. Tout ce qui peut tenir d'aurore, de progrès, d'espoir et d'avenir, dans deux noms d'ici-bas, aux vérités frappantes, s'il n'en sait deux grands noms, Amérique et les pentes. Et notre âge les doit, Espagne, tes héros, enfin, qui n'aimeraient tes vieux romancereaux, tes ballades d'amour, tes légendes tragiques, les récits merveilleux de tes conteurs magiques, belle Espagne. Souvent mon rêve tend les bras, vers tes Escurials et vers tes Alhambras, où, la nuit, enterrés sous les verts sycomores, tes monarques chrétiens avec tes vieux rois morts. Il aime les grands airs de ton noble Hidalgo, ton boléro joyeux, ton souple et fier tango, tes gais toréadors, tes brunes gitanelles, cachant sous l'éventail leurs ardentes prunelles. Il s'arrête parfois au balcon du Prado, lorsque la señora soulève son rideau pour écouter chanter les douces sérénades. Il se penche souvent au bord des esplanades, à l'heure où le son vif et clair des tambourins flotte dans l'air ému de tes longs soirs sereins. Et puis, jamais lassé d'aller boire à tes sources, mon rêve, revenu de ces lointaines courses, de parfums, d'harmonie et d'amour enivré, garde encore un reflet de ton beau ciel doré. Ouais, j'aime ce pays de la blonde romance, où Corneille a puisé par où Hugo commence, sol de l'antique honneur à la valeur unie, qui nous prête le Cid et nous donne Hernani. Sol prodigue et fécond, rien ne manque à ta gloire, et quiconque t'insulte, insulte aussi l'histoire. Ah non, vaillante Espagne, en ces hideux excès, je ne reconnais point le noble sang français. Ce n'est pas là non plus la République fière qui disait à chacun des peuples « Sois mon frère ». Déçu de ce tas d'ignorants dévoyés, d'anarchistes jaloux et peut-être payés, dans d'autres régions on voit planer la France. Celle-là suit toujours prêcher la tolérance, et même auprès d'un roi, fût-il monstre et païen, dans ses devoirs envers l'autre et le citoyen, si la France mentait à son rôle historique, nous saurions protester, nous, Français d'Amérique.